Era la hora de dormir, pero el pequeño Leo no podía cerrar los ojos. Las sombras en las esquinas de su cuarto parecían gigantes con pies de lana, y el armario guardaba silencios que le daban un poquito de miedo. Papá, creo que hay pesadillas escondidas bajo mi cama, susurró Leo, abrazando muy fuerte a su oso de peluche. De pronto, la puerta se abrió suavemente y apareció Bastian, su papá. No traía una espada ni un escudo, sino algo mucho más asombroso. Un largo tubo de cartón decorado con cintas de colores, estrellas brillantes y pegatinas de planetas. No te preocupes, Leo, dijo Bastian con una sonrisa. He traído la poderosa aspiradora de pesadillas modelo 3000. Leo se sentó derecho en la cama, intrigado por el extraño artefacto. Bastian se acercó y le mostró cómo funcionaba. Este tubo mágico no aspira polvo ni migas de galleta, explicó su papá en voz baja. Solo aspira pensamientos grises y sombras revoltosas para convertirlos en algo mucho mejor. Bastian se puso en pie y comenzó la limpieza. Empezó por la esquina del armario, moviendo el tubo con elegancia. Fiu, fiu, hacía Bastian mientras movía el cartón de arriba a abajo. Mira, Leo, ahí va una sombra con forma de calcetín viejo. Atrapada. El tubo parecía tener vida propia. Bastian apuntó hacia una nube oscura hecha de papel de seda que flotaba cerca de la cortina. Al acercar el tubo, la nube comenzó a doblarse y a desaparecer por el agujero del cartón. Esta pesadilla de brócoli gigante no tiene ninguna oportunidad, exclamó Bastian con un guiño. Leo se bajó de la cama, ya sin rastro de miedo. Papá, allí, gritó señalando el espacio debajo de su mesa de juegos. Creo que hay un fantasma de zapatos que aprietan, escondido en ese rincón. Leo sentía que él también era parte de una gran misión de limpieza. Cuando terminaron de recorrer cada rincón, Bastian sacó una caja de cartón pequeña, pintada de color naranja brillante y llena de agujeritos. Ahora, el paso más importante, dijo Bastian. Vamos a vaciar la aspiradora en la caja de las risas. Aquí es donde las pesadillas cambian de opinión. Leo pegó la oreja a la caja naranja y, para su sorpresa, escuchó un suave sonido, como si alguien estuviera contando chistes en voz muy baja. Escucha, papá, exclamó Leo, se están riendo. Las sombras oscuras se habían transformado en confeti de colores que brillaba dentro de la caja. Bastian guardó la caja y arropó a Leo. De repente, el cuarto ya no parecía oscuro, sino que se sentía suave y ligero, como si las paredes estuvieran hechas de nubes de algodón. Ahora solo quedan sueños dulces, dijo Bastian dándole un beso en la frente. Sueños de castillos de helado y vuelos sobre nubes de azúcar. Leo cerró los ojos y, por primera vez en mucho tiempo, se sintió completamente tranquilo. Con el sonido de la risa de la caja aún en sus oídos y el recuerdo de la aspiradora mágica, se quedó dormido profundamente, listo para viajar a un mundo donde las pesadillas simplemente no saben cómo entrar.